Mba'éichapa, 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 mba'éichapa ryke'ykuéra, péina, kóina, na'áme aime jeýma penendive jepytasópe ko tembiapo hérava. Ka'ay atorado, hermano-kuéra, mba'éichapa Roy de Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua táva Fran Itapúa Paraguay guive, penendive oĩ jeýma jamoñepyrũ hag̃ua ko ñane rembiapo edición número 91, cuarta temporada, Carta del Apóstol Pablo a los Efesios. Péicha jamoñepyrũta ñane rembiapo ko aragua. Mba'etekóiko ryke'ykuéra hína, mba'éiko jaha'ese, ñaneresãimimíntepa hína, oĩpa mba'asy'imimi hína, ja oránte, jajurénte, jáguepe ikatu hag̃uáicha ñanemo'ã, ikatu hag̃uáicha omboveve ohapo'o ñande retepýgui, ñande retekuágui, ñande rete ro'okuágui, umi mba'asy'i oĩva hína ojelia'íva, oñenreda'íva hína ikatu hag̃uáicha hovirupa, okaipa, ho'apa, oaflojapa, ha jakuera en el nombre de Yahoshua HaMashiach. Mba'éicha ko ryke'y? Haku asy ñande ka'ay, más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua. Peñemoĩkena chendie contacto-pe ñañemongeta hag̃ua, pejevure hag̃ua pende oracionmi, katu hag̃uáicha pembou la pende ñeporandu'i avei. Ñañepyrũma hína ñande carta del apóstol Pablo a los Efesios lo mitã. Ave la pende pedido. Ja jahareíma hese hína. Te jaikéta capítulo 1-pe ñañepyrũtama jadesarrolla ryke'ykuéra. Aguyje Roe Sergio, aguyje nde ikatuháre meháre avei orendivéi ha rejapoháre avei ko tembiapo remyapesãiháre ñande audio-kuéra, Radio Guasa rupive ha avei japoháre ñande ko ta'anga rechamymyi'i, video, jahupi hag̃ua ku Facebook-pe. Ha'etéma. Emilio Vázquez-pe pejapóva mitã. Ha ja oĩ etéma, congregación Betel-pe avei, katu hag̃uáicha pehenduve predicaciones ha mba'e upépe ko contacto Roe Sergio ndivei. Oĩ etéma ryke'ykuéra péicha ja'epaitéma hína aguyjépe enterovetévape. Peguerukaséramo la pende peticionemi más 595 985 162 975 línea personal ndaha'éiti voi. Avei perukasemírõ la pende sedaka la pende ofrendami péva ha'e hína la ñane línea de contacto lo mitã. Péicha ningo ñande jaku'e jaháo gracias a la ayuda de los hermanitos avei, a los de buenos corazones, he'i, corazón hu'ũmía. Eh, ha oĩngo la icorazón hatã'íva mba'e ijapóta, eh, mba. Mba'éicha ha oĩ naikorasõi avei, bueno, mba'e ijapóta. A la pita lo mitãcha. Ahí estaba, eh, Efesios capítulo 1, eh, sí, jajapopáva ñane introducción kuri ryke'y, jajapopaitéva. Eh, ha mba'éicha tio eh, ko'ág̃a ja jaexplikáta jahávo versículo por versículo. Pe introducción iguy la ñaadelanta péicha parte parte'ínte oĩ más o menos mba'épa ñemongeta, mba'épa la apóstol Pablo otrataba ko la itémape. Ha oñepyrũva ha'e ñañepyrũna jaipurúta ñane versión oĩva a mano jaipurúta. Ha odepende ahí ave ág̃a la participación de los oyentes. Oiméramo upe rire ohendúta hikuái hína la ñane programa ha ojapóta un ñeporandúngo javy'aiteíta hína ja respecto al tema. Gálata ko upéicha kuri, ijapo oloita oporandu, oporandu, ndaiklároi oporandu ha alguno py oporandu mande nde capítulo 1 pe oĩ ha alguno oporandu nde capítulo 3 peguáma oĩ aja. Entonces upéva ja oha'arõntema capítulo 3 aja. Alguna vez nde ejapo capítulo 1 ha nahesakã porãi chupe, upépe si explica porã chupe. Ha umícha jaha chupe. Y alguno ojapo nde pregunta ndaha'éiva del tema lo mímonte ahí lo mitã. Lo mímonte ojejapo jave la ñande estudio de Efesios, por ejemplo. Peẽ pereko otra duda acerca de la escritura de doctrina, por ejemplo. Lo mímonte pejapokuaa, ndaipóri problema. Ha'etéma upéva. Oĩetéma upéicha. Capítulo 1. Eso era. Prepararse. 3, 2, 1, ya. Ya, ya. Pablo, apóstol de Yahshua HaMashiach por voluntad de Elohim Yahweh, a los Kadosh, a los santos, vean, y fieles en el Mashiach Yahoshua, que está en Éfeso. Chamí Reina Valera. Pablo, apóstol de Jesucristo por la voluntad de Dios, a los santos y fieles en Cristo Jesús, que está en Éfeso. Bueno, ajepurúko la Reina Valera ahí ha ajeipuru la término porque siempre oĩ hermanito pyahu de alguna congregación oñepyrũ ñandesegi ha la, por ejemplo, aipurupaitérõ hebreo terminología-pe nohendusemo'ãita, nontendemo'ãingapy. Entonces, upévare jaipuru los dos versión, jaipurúta versión, ha'e oĩ upévegui, jaipurúta Israelita Nazarena, jaipurúta Reina Valera, oĩta caso jaipurúta Nueva Versión Internacional, oĩta caso jaipurúva Latinoamericana, ha jaha hese. De acuerdo la mba'épa hína oĩ en cuestión, de acuerdo la ñeporandu ahí. Oĩetéma. Mba'éiko ápe la ja jarrescatamíta ko versículo 1, a los santos he'i, apartado he'ise la santo hína. Ápeko ja ho'áta yvýre hína la pe famoso religión oĩva hína la omano rie la gente gua'u osantifica, ocanoniza, no. Ko'ápe apóstol Pablo ojerreferi hína umi hermanokuéra oikovévape g̃uarã. Nde'íri la umi omano va'ekue sántope g̃uarã, mba'e chupe omano va'ekuépe oskrivíta he'i. Entonces oĩnte la religión la oñemano rire gua'u oporosantifika ha la ilídernte la orekóva la poder nesantifika hag̃ua. No, ni peteĩ ser humano ndikatúi osantifika ótrope la ndikatúi ojapo chugui sánto. Porque péva peteĩ decisión jatomárã primero. Segundo, jagueroviárã Yahshua HaMashiach-pe. Tercero, jaobedese'arã la mandamiento. Ha cuarto, jaiko'arã la pe mandamiento he'iháicha ñande todos los días. Upépe hína la santidad oĩ. Ndaha'éi hína la nde mano riéma ha bueno oñeñembo'éta nderehe ha iguenoite akuéko ha bueno che como líder adeclara chupe santo porque ha'e ojapo akue tal cosa, tal cosa por la obra. No. Péva ndaha'éi péicha. Mi religión sí ojapo upéicha pero ndohói la Biblia-re. Ojeequivoca hikuái. Ñande ja'e porãse g̃uarã mála santo ko este día ára enterovetéva ko'ág̃a oikovéva hína ha oobedecea la mandamiento de Yahweh, okumplía la ohayhúva ha okumplía ha oadora Yahweh-pe. Ha mba'éicha piko nomboykéiva pe imandamiento. Por ejemplo, los diez mandamientos nde eikuaa porã oexistiha aja. Ha entonces nde reikose en santidad, pero nde ere, no, che la mandamiento ndovaléi che mba'everã, upévango opotipáma. Mba'éicha entonces moõita la ne santidad? ¿En qué consiste tu santidad si no obedeces los mandamientos? Porque desobedecer el mandamiento es pecado, lo contrario de santidad. Así es que mucho, en muchos casos la ñande santidad tiene que ver también en la obediencia a los mandamientos. Pero ja'e haguéicha, primero eroviárã Yahshua HaMashiach ha'eha enviado del Padre, hijo del Padre, eroviárã la ha'e opredika va'ekue ha eroviárã la isacrificio ojapo va'ekue ikatu hag̃uáicha la nde pecado ojeborra, ha eroviámarã la nde eroviárõ la ha'e opredika va'ekue nde erovia ha eguardárã, ekumplírã los mandamientos. Epillávaina. Nde reiméarã dentro del nuevo pacto cumpliendo los mandamientos como dice Jeremías 31, 31, 33. Ndikatúi neime la dentro del nuevo pacto como santo, pero sin los mandamientos. No. Entonces ñande santos peregrinos en la tierra los que estamos vivos. Y son los santos que murieron, todavía no resucitaron allá. Ha'arõ la venida, segunda venida de Yahshua HaMashiach. Porque upépe he'i Primera Tesalonicenses 4, 13 en adelante hasta el 17 por lo menos hína. Upépe he'i que ha'e ou vove por segunda vez ipúta la trompeta y los que murieron en Yahshua HaMashiach, o sea, máva ko'ã, ko'ã ha'e la santo omano va'ekue, hecháva ha'ekuéra ndaiporiha yvágape. Estos santos, hombres santos que murieron, ñandembogue omano va'ekue ko'ág̃a oiméiti hikuái en la sepultura. Ha ñande jajapopáma peteĩ estudio kuri, dónde están los muertos, allá. Entonces, ha'e ou vove ko'ã santo oikovéta ha alguno oimo'ã pyña oĩmáma yvágape, no. Los santos, los que estamos vivos, estamos sobre la tierra todavía, cumpliendo los mandamientos, viviendo una vida santa, en armonía con el Espíritu, de, con, en, en armonía, ñaime jekopytýpe Yahweh ha Ita'ýrandi por medio del Espíritu Santo. Ha jajapo hína la ivoluntad, pa la santo hína. Jaheja hína la ñande pecado, ñañe'ẽrõ hína la ñande pecadore. Jadiparapara chugui hína, jajekorrehi hína, ñañemopotĩ jaháo. Pa hína la santo. Ndaha'éi hína la umi ta'anga'i ñemyataindýva ni la umi omano va'ekue ni mba'eve, no, no. Umi aja umi omano va'ekue ha oĩ ojesalváma hína umíva santo ahí, pero oĩ inactivo ha'ekuéra. Ndaikatúi ñanerendu ñanderecha ni mba'eve. Pa jañemongetapáma kuri. Cualquier cosa pejyvúrente che upe audio hekáta peẽme anvia peẽme más 595 985 162 975 che número de teléfono. Oĩetéma. Entonces, la santo ñande ñande aparta chupe g̃uarã Yahweh ra'e. Ha'e ñandeiporavo chupe g̃uarã. Ha upévare he'ise santo he'ise apartado, escogido. Conciencia limpia. Ha mála ñane conciencia omopotĩa ñande. Primero ñande jatomárã, ñande, ñande jatomati decisión la ñane conciencia ñamopotĩ hag̃ua. Ha segundo, la oborrapaite ñande la falta, la pecado oĩva guive la ñane conciencia-pe sacrificio de Yahshua HaMashiach ha la decisión del Padre de perdonar. Ñande ndajejapói voi mba'e, solamente decisión de oĩ. Upévare la peteĩ parte he'i Efesios-pe no por obra he'i ha upépe ngo oje he'ise aína que ndaha'éi ñande ñane rembiapóre ñande ñande ñandejehegui jajesalva. No, ndaha'éi tanto upéva, sino que la salvación a priori, en primer lugar procede del Padre, luego a través del Hijo, ha upéi odepende la ñande, ñande mba'éichapa jarovia upéva ha la ñane decisión-re. Oĩmapa. Pero aparece aquí palabra ko Efesios capítulo 1-pe ahí he'i y fieles, he'i. Eñatendemína mba'éichapa ojehai peve. Pablo, apóstol de Yahshua por voluntad de Elohim Yahweh, a los santos y fieles en el Mesías Yahshua. A los fieles. Péva iñimportante jaikuaa. Ave otra versión-pe he'i péva israelita-pe ahí otro, otra versión israelita nazarena Biblia. Shaul, he'i Shaul, Pablo la héra la hebreo-pe. Shaul enviado de Yahoshua el Mashiach por voluntad de Elohim. Mávaiko la Elohim? Yahweh hína. Ñande ja'e Reina Valera-pe jatopa Dios allá, pero la hebreo-pe Elohim. A los consagrados, ehecháva la santo mba'éichapa oje'e consagrado, upéva he'ise apartado para Yahweh. Ñande ndaha'éi oĩ vyrorei compañero. Héẽ, ha pe oĩ ápe osẽ. Y fieles en el Mashiach, Yahoshua que está en el. Péva che hetaite chemopensa ko fieles en el Mashiach Yahoshua. Mba'ére la fieles en el Mashiach Yahoshua he'i ñande? Mba'ére nde'i ñande a los fieles? Mba'ére nde'i a los fieles-nte? Mba'ére la omoĩ jey en en Yahshua HaMashiach? Resulta ser que en qué consiste la fidelidad? En cumplir los mandamientos. Péva la fidelidad, nde epiái chugui. Eh. Mba'éicha tio pe romana-pe, peikuaa la romana aja. Japesaha mandi'o, ñane mandi'o, eh, mandi'o ñavende tiempo, eh, mandioca, mandioca, la mandioca, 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 la mandioca, mandioca, mandioca fresca, hu'ũ porã mandi'o. Eh, ha osẽ lo mitã ha eh, jarã ne romana'i ha tanto kilo ha emaña pe romana oreko peteĩ lengueta'ipa la fiel, no. Pa oje'e chupe fiel ahí. Upéva ndaijapúi avy. Alguno ombo infiel la irromana ahí. Oĩ upéva ahí. Exactamente. Mba'e he'ise medida itére, nosẽi arã la medida, omarka arã lo justo. Ha entonces ñande había sido ra'e la como santo, ñande jaikóva ko yvy ape ári, ñande ñaime arã en lo justo, nañasẽi arã la mandamiento-gui. Ha péro he'i en, en el Mesías. Mba'ére he'i en el Mesías? Porque ñande ñane akãguireínte ñasẽta hína, japekáta hína. Mba'e he'ise la pecado? Mba'e he'ise pecado? Violación de la ley. Primera de Juan 3:4. Nde violárõ la ley, nde desobedecérõ la ley, la mandamiento, nde epeka. Ha entonces moõ mba'éicha la nde fidelidad errecupera jeýta? Por el sacrificio del Mesías Yahoshua. Entonces nde erovia upe sacrificio eñearrepenti upéva ha upe isacrificio rupi Yahweh neperdona en el Mashiach. Aja. Ha nde upépe nde fiel jeýma, eime jeýma listo ekumpli hag̃ua la mandamiento. Upéva la he'ise ára epy, epillái. Eh, ha'e ndikatúi la ñandejehegui aénte imposible. Oĩetéma. Upéva pe palabra. Entonces, eh, ko'ã la, ha upéi, bueno, la nde la nde fiel hag̃ua avei, nde nde justo arã, nde reconoce arã que nde rekoha debilidad ahí, amigo. Ikatúi nde ere ndejehe la nde nde fielha, pero nde nde reconoce la nde falta, la nde pecado. Nde nde reconoce la nde debilidad. Nde reconoce la nde carácter pohýi, la nde, la nde reacciones fuera de lugar. Eh, no, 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 no. Nde ñeha'ãrã nde justo. Aún ne nervioso. Ha pa jahecháta hína ánga pe jeike capítulo 4. Mba'éicha jaytu'arã. Porque nde ne nervioso nde heja ne domina la ne nervio ha eri nde rapichápe en palabra. Upéva ndaha'éi ser fiel ahí. Después pemondo jeýpa, epeka jeýma. Eh, ere ere'ỹ arã nde prójimo-pe. Eh, porque nde ndepochy. Eh, ha a veces alguno ni ndorekói la culpa ha nde, eh, ha la he'i aína, péa la, eh, Ejagarra pe kui'ĩ ojetyvyro pórtepe ahí la oñembojáva nema ohupypa hína. Eh, ndorekói nada que ver. No, nde vao, he'íva ku jarrosa rosa la ñande púa ñañetranquiliza'imi ha'eháicha jepi la ñane indio'i ani opu'ãiteíti. Entonces ñaanalisa mba'épa la ñande pochýrõ, mba'épa ani jajejokóve, ñañembesu'úva. Sí, porque upépe japerdéva ñande fidelidad porque eréta ere'ỹarã upépe ndaha'éi justo py. Ahí la lengua sale del lugar, pepilláva la lengua de la romana. Upépe, sí, otro ladoite ojapi. Entonces umía entero oĩ, entonces umía ñande jarreconocepa oĩ delante del Padre, jajure auxilio y socorro ikatu hag̃uáicha ha'e ñanepytyvõ ko'ã jalucha hag̃ua contra la ñande pecado, pe pecado ñande debilitase ave ñande carácter umía ñande nervio, ñande impulso ojapoka ñande jajapo'ỹarã. Este, la, nde ejeforzárõ ha ekumpli hag̃ua la mandamiento ha nde, nde, ndehejaséi ko'ã carácter umía ijetu'úta voi. Ijetu'úta voi, ha nde trabáta voi heta mba'épe. Entonces, primero voi ñañe'ẽrõ ñanendie ha'e haguéicha ko kueheve pe fiesta de Yom Kippur ijapóta hína. Ijapóta pe ayuno ha jaayuna ñande rehe voi, ikatu hag̃uáicha ñande fielve. Exactamente, con la ayuda del Mashiach. Pyhare oĩngo ñande hína la santo consagrado apartado para Yahweh porque jarrekonosepaite ko'ã ha ñakonfesa henondépe ha ñaabandona jahávo la ñande reko vai. O si no ndaha'emo'ãi santo. Sí, pues la santo pues he'ise apartado, preparado, apartado, escogido para Yahweh, limpiado para Yahweh. Ha máva la ñanemopotĩ va'ekue Yahweh-pe g̃uarã. Ja'e haguéicha, primero ñande jatoma conciencia ñañearrepentíove la sangre de Yahoshua HaMashiach, ñande Salvador oñohẽ va'ekue pe huguy por la decisión del Padre. Exactamente. Pépe ñaime hína Efesios capítulo 1-pe. Upéi katu javaheavéta michĩmi jaikétama capítulo 2. Efesios capítulo 2. Gracia y paz a vosotros de Dios Padre y del Señor Jesucristo. Reina Valera. A ver, jaháta chupe versión israelita nazarena. Disfruten del favor, pe aja otraduci porãiteve moĩne mba'épa la he'ise hína pe Reina Valera vera'e. Disfruten del favor y la paz de Yahweh, nuestro Padre, y del Maestro Yahoshua el Mashiach. Héẽ, pe Señor jaiporu rangue mbora'e Maestro ja'e arãgui. Héẽ, Maestro, Adón. Héẽ, Adón he'ise amo aĩ, ikatu jaipuru Adón aĩ. Héẽ, sí, sí, sí. Ha'etéma. Señor he'i guevevy. Ha entonces pe ñande he'i que orekoha ha'e peteĩ pe palabra Adón o palabra maestro-pe ñande jahenói chupe entonces respetuosamente por lo que él hace, por lo que él es en ese momento, ñande rekombo'épe la Torah, la ley, los mandamientos. Mi doctrina no es mía sino del que me envió he'ingo ha'e. Ha ja, mba'e a la doctrina del Padre, los mandamientos. Claro que sí. Entonces, el apóstol Pablo, mba'éna mba'épa la iconsejo? He'i ñande, este, pedisfrutána pe favor, pe gracia, péicha la favor hína. Eh, disfruten el favor, he'ise upéva, pe gracia oúva de parte de Yahweh, ñande nañamereséi aja. Mm. Ha upe eh, tekove, eh, tekove guapy, eh, shalom, paz, vea hína. Eh, y la paz de Yahweh, nuestro Padre y del Maestro Yahushua. Tamina, pe paz oguerekóva Yahweh ha upe paz oguerekóva Yahoshua los dos juntos ha oĩrõ nde pype. Heh! Varón ni kavichu'i oveve nde nde ypýpe ne ne ñeatormentamo'ãi. A ver, lo oĩta kuake ñati'ũ orrenega chupe nde va. Las pinas nde va, problema ihópo. Una persona que es muy nerviosa pues carece de paz. Falta chupe py'aguapy, algo perturbado chupe. Sí. Entonces, pe persona ndojerovia mbaretéi Yahweh rehe, ndoikuaa guasúia pe Yahweh-pe ha ndorekói esperanza tanto pe Yahweh rehe, ni pe ita'yramíre, ni pe ipalabra. Umi umi persona ojedesespera cha, ndorekói py'aguapy, ndorekói pe tranquilidad. Ha'ete la oiko porãiteíaicha, ha'ete la orekopaitéaicha la lujo necesidad mía, pero pe hi'alma, pe iconciencia-pe ndorekói pe, ndorekói pe py'aguapy, ndorekói pe tranquilidad, oĩ quebrantado, perturbado. Pero ápe he'i el apóstol Pablo ñande ikatu jadisfruta he'i, Ñande jaguerovia Yahweh-pe ha jaguerovia Yahshua-pe ha ñakumplíva pe mandamiento, jaestudia pe ipalabramípe hína jareko pe py'aguapy he'i. Oiko la oikóva ñande jaikuaa moĩpa oúta ñande hína solución. Mávapa oĩ ñanendie? Jareko seguridad. Qué calidad che. Disfrutar entonces del favor y el shalom de Yahweh. Ah, proviene del Padre a través de Yahoshua. Claro que sí. Versículo 3, jahechami. He'i ave, Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo. Bueno, se Reina Valera, ahora entramos en versión israelita nazarena. Bendito sea el Elohim, echaba Dios en hebreo. Oñeme'ẽ chupe Elohim. Elohim la igustove ja'e chupe porque Elohim he'ise el poderoso. El poderoso. Ha ndaikuaái che Dios mba'épa he'ise la alguno ikatu explicami che mba'épa he'ise Dios. Jahecháva che hebréope hebreo idioma-pe Elohim he'ise ra'e el poderoso. Ha la Dios io mba'e oiméne he'ise aja. Upéva ahecháta peẽme de prueba jahechami mba'e petopápa mba'épa he'ise Dios. Ha he'i, Bendito sea el Elohim y Padre, mba'emi, Yahshua-re he'i oñe'ẽta hína ápe, pero he'i, Bendito sea el Elohim y Padre de nuestro Maestro Yahoshua. La ñane Maestro, la ñande Salvador, Yahshua, o Yahoshua, que viene a ser lo mismo. O sea, Yahshua ko la mbykyvehápe nde ja'e chupe, pero el mismo significado jeýnte. Yahweh salva. Yahweh es salvación, héra ha'e, pa ha'e la isignificado la héra. Entonces, he'i que ha'e orekoha la itúa ha orekoha la ijára. Orekoha la ipoderoso. Ha emañami, ñamañami versión española kuérape, ndaha'éi israelita nazarena-pe, pévape he'i, Este, bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, he'i ahí. Echa. Quiere decir que Yahshua, ñande Salvador, ndaha'éi la Dios ha ndaha'éi la el Padre, en el término ñantende hag̃uáicha. Ha'e ndaha'éi la creador de toda la vida. Ha'e ndaha'éi la ocrea akue la, la vida. Ha'e ndaha'éi la el Padre. Ha'e he'i que ápe he'i el apóstol Pablo que ha'e orekoha la itúa ha orekoha la ipoderóso jey okomandáva hese. Tremendo péva. Ha upépe ñande ndaikatúigui jasegi ja'érõ Jesús es ha en el término cristiano, Jesús es Jehová o Jesús es Dios creador del cielo y de la tierra y de la vida, de él emana la vida he'i alguno. Entonces okonfundígui hikuái la el Padre-re, ndaha'éiko el Padre ha'éko ita'ýra. Epilláva. Claramente, ikatu hag̃uáicha péa ko tema, por ejemplo, el apóstol Pablo ha umi discípulo-kuéra de Yahshua-pe iclaro porãitei va'ekue. Upe ajeexplikáma kuri ja comentárõ guare Gálatas. Pablo he'i hag̃ua que este ha'e el Padre orrevela hague chupe por medio del Hijo allá, por medio del Hijo, ojerrevela el Padre chupe, o sea que ha'e ohecha dos seres distintos. Ha upépe ja ñanemandu'a va'ekue, penemandu'ápa Pedro Yahshua oporandu hag̃ua chupekuéra mba'éiko he'i la gente che rehe? Ha he'i chupe hikuái, he'íngo nde rehe alguno nde iprofetaha, he'íngo nde rehe nde Eliaha. Ha peẽiko mba'e peje che rehe, máiko che peẽme g̃uarã, he'i Yahshua chupekuéra. Mateo 16, 16, 17-pe. Mateo 16, 16, 17-pe oĩ upéva. Ha upépe he'i chupe Pedro, Tú eres el Hijo del Elohim viviente, el Mesías, el Hijo del Elohim viviente, he'i. Evatamína che. Nde ha'e, eh, la Mesías hína, eh, Ñandejára Yahweh ra'y, eh, Ñandejára Yahweh oikovéva ra'y he'i voi chupe. O sea que eh, Pedro Yahweh orrevela que Yahshua ndaha'eiha el Padre, que ha'e ita'yraha. Ha upérõ guare Yahshua he'i chupe, Evy'aiténe, Simón Pedro, porque ko'ã ndorrevelái nde to'o, no te reveló carne ni sangre, o sea, ndorrevelái nde yvypóra, Péva che Ru oĩva yvagaitépe orrevela nde che ha'eha ita'ýra ha che ha'eha la Mesías. Nde'íri chupe che ha'eha la Yahweh ha o che ha'eha la Jehová. Ha ya. Entonces upévape jey el apóstol Pablo ovolve ha ko Efesios capítulo 1 versículo 3-pe claramente ha'e he'i jey Yahshua ndaha'eiha la Padre, sino que Yahshua oguereko peteĩ Túa ha orekoha peteĩ Elohim, peteĩ dueño, peteĩ poderoso oĩ jeýva iñakã ári, ogoverna jeýva hese. Oreko peteĩ itúa ha oreko peteĩ oejerséva poder ha autoridad hi'ári. Ha péva jatopa Primera de Corintios 15, 24, 28-pe. Primera de Corintios 15, 24, 28. Ja mañamína upéva ñambotýva hag̃ua ñane programa pono ñambokuate. Primera de Corintios, capítulo 15, verso Primera de Corintios 15, ¿cómo ñande versículo? 15, 24, 28. 15, 24, 28, Primera de Corintios he'i ave. Luego el fin, cuando entregue el reino al Dios y Padre, cuando haya suprimido todo dominio, toda autoridad y potestad. Máre oñe'ẽ ápe, según versículo 23 de Primera de Corintios capítulo 15, el apóstol Pablo oñe'ẽ Yahshua HaMashiach-re. He'i ápe, Pero cada uno en su debido orden, Cristo la primicia, luego los que son de Cristo en su venida. Pero cada uno en su debido orden. El Mashiach, que es la primicia, luego los que son del Mashiach en su venida. He'i. Entonces, he'i ápe, luego el fin cuando entregue el reino al Dios y Padre. Mávape oentregáta la reino Yahshua HaMashiach? Al Dios y Padre, he'i. La hi Elohim y a su Padre. Al que es más poderoso que él, al que gobierna su vida y que es su Padre mismo. Quiere decir que hay dos personas distintas, o sea, dos seres distintos, no personas, dos seres distintos. No, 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 no quiero personificar a Yahweh, ese Yahweh de persona. Él es muy poderoso. Entonces, podemos decir que aquí vemos dos seres distintos. Vemos al, que el Hijo recibe poder y autoridad del Padre y que cuando llegue el fin del periodo milenial, osometepa ove ha'e la toda la humanidad, todo la, la reino orekopa ove, oconquistapa ove, oñecumpli ove la mil años, ha'e ontregata la reino al Padre. Ha he'ína ñande ave. Luego el fin cuando entregue el reino al Dios y Padre, cuando haya cumplido todo dominio, toda autoridad y potencia, he'i. Cuando haya suprimido, he'i. Ndaiporimo'ãi jaipu'aka hese hína osuprimipajáta. Pyta único absoluto ha'e la orekóta la poder, pero ha'e upéva ontrega jeýta al Padre porque la Padre ipoderosove jey chugui. Porque preciso es, he'i, que él reine hasta que haya puesto a todos sus enemigos debajo de sus pies. Ñaime vaina Primera de Corintios 15, 25. Y el último enemigo que será destruido es la muerte, 26. Ha mañami 27-pe. Porque todas las cosas las sujetó debajo de sus pies. Porque entéro mba'e oĩ kuri maymáva omoĩ'akue ipyguýpe, he'i. Y cuando dice que todas las cosas han sido sujetadas a él, ha he'írõ ápe la entéro mba'e ojesujeta hague ipyguýpe, claramente se exceptúa aquel que sujetó a él todas las cosas. Kóva ápe he'i la omoĩ'akue ipoguýpe ha ipyguýpe entéro mba'e, noĩri ipoguýpe ha ipyguýpe he'i. Porque upéva omoĩkuri ipoguýpe ha ipyguýpe entéro mba'e, máva upéva? Itúa. Péro la itúa noĩri la ipoguýpe ha ipyguýpe, noĩri bajo el poder del hijo. Padre he'i, porque todas las cosas las sujetó Yahweh, o el Padre, debajo de sus pies. Y cuando dice que todas las cosas han sido sujetadas a él, claramente podemos entender que el Padre no se sujetó a él en todas las cosas. Ndikatúi la Padre, el, el Yahweh, el Padre de Yahshua no se pudo sujetar al Hijo, sino el Hijo se sujetaba. Padre oĩngo Yahshua siempre nde Juan capítulo 17 pehecháta mba'éicha oora al Padre. Ha Padre Nuestro ombo'e guare, mba'éicha ha'e he'i kuri, Padre Nuestro que está en el, claro, ya. Hágase tu voluntad ha'e ojesujeta, ha péi ha'e mi Padre es mayor que yo he'i ha'e avei. Entonces, siempre ha'e ojesujeta al Padre. Entonces, pépe jatopa hína la explicación ahí de Efesios 1.3, que Yahshua oreko hague la itúa, oreko hague la ijára, peteĩ poderoso ogoverna jey hese, Ha ha'e ojapo upéva pe voluntad ha upéicha avei ñande oipota jajapo pe voluntad del Padre. Ha'éko ou ñande de ejemplo kuri. Ha ha'e ovale haguéicha ñande de ejemplo, ñande javale'arã de ejemplo avei ryke'ykuéra. Enterovetéa ñande rapichakuérape o ñande, ñande renduhárape ha omaña ñande rehépe, oiméramo añete ñande ja'e la jaguera'yha, jaguerajy, jaestudiaha la escritura, jahayhuha chupe, entonces ñande jajaporã pe ivoluntad. Ha mba'éa la ivoluntad número uno? Jarovia la ita'ýrape, jarovia la los mandamientos ha jacumpli la mandamiento ko'ã ani japekaiteíti, ani japractica la pecado, no, no seamos practicante de pecado, he'i, violadores de la ley, Primera de Juan 3:4, ani upéicha he'i, upéva la ivoluntad. Oĩetéma ryke'y péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko aragua, jahupytývo ko ñane rembiapo ha'éva hína apóstol Pablo kuatiañe'ẽ jehaipyre Efésiope, capítulo 1, versículo 3-pe japyta lo mitã. Versículo 3-pe japyta hína, jaestudia hína péva ha jajotopa jeýta vokoiete jakontinua hag̃ua ñande estudio. Maymáva oñe'ẽ peẽme pene angirũ Roed Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, péva ko pene programa ha'éva hína Ha Torá lo mitã jajotopáta vokoieténte. Shalom, shalom.